na o yɛli ni a yɛn balim o. A nyin ku nyin ku ka problem yɛlima. Yi mi m-paɣ ŋɔ ni tum ma tuun shɛli. Yaaro yɛlimi ka ti O nya. biigi n zuɣu pam. Zuɣubiili, o tima zuɣubiili, paadiri tima zuɣubiili, zuɣubiili, n yuri tima zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili, o tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili. O tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili. White money, kurigima. Alibarika, ma sokam bɔrila alibarika, kaman zaŋ bia ŋun lɛbi malaika, ya ŋuni kaman yɛn doli kpe alijanda. Ooi alibarika, sokam bɔrila alibarika, kaman zaŋ bia ŋun lɛbi malaika, ya ŋuni kaman yɛn doli kpe alijanda. Domi m pirila yurilim namda, m paɣa ŋɔ o malisimi ka gɔnda, kaman saati ya so n ku tolanda, ashee man kpuɣila dindana. Zuɣubiili, o tima zuɣubiili, paadiri tima zuɣubiili, zuɣubiili, n yuri tima zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili, o tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili, o tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili. Boka pa bɔra, man mini n gba ni ti tu fara, ka ni ʒiya kandi la bindara. Oi, oh, sochira, n yuri zalima la sochira, domi man lɛbila binchɛra, ka n data kuli nɔri ka taara, oh, ka man kuli nɔri nyɛma ka gamda, ka mini la mani na suhukpaaŋɔ, ka sheela man dɔn zahim, oh, zuɣubiili, ey. Zuɣubiili, o tima zuɣubiili, paadiri tima zuɣubiili, zuɣubiili, n yuri tima zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili, o tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili, paadiri ŋun tima zuɣubiili, zuɣubiili. O tima zuɣubiili, n yuri tima la zuɣubiili. Doo ŋɔ zuɣubiili, m paɣa ŋɔ zuɣubiili. What? Eh, nyini kuli yo. Zahim ka zahim shɛm maa ku chaɣiri n yɛm ŋɔ Naa ku chaɣiri nyɛla zahim ni kɔi naa ni chaɣi bi yo Mista Shahabu o ku chɛri o niŋ di puuni ka bɛ ni Naawuni be suŋ ka bɛ sa yɛn zaŋ o chaŋ life in prison maa ni. O naan chɛ ka bɛ sa zaŋ o chaŋ dini nti ku o, ka n chɛ zahin shɛŋa ni zahindi ma. Abba, bɔɣu doo ti bɔri ma la, a tum a tuma ka zaŋ a yɛla ni a mi ma. Kushɛri bee niŋ daba yɛn dala moto ta a o ka bari di zuŋ ko n daagi li zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni ka a baŋ li yaa zuɣu yi daara nyin noma bo bo di labiri firi ti ŋmana ŋmaligi ma cheche ŋuna yɛn baŋli babi shɛli a lunlu ka naan baŋ yaa zuɣu chaɣari muɣisa a wum o di chaŋa ka a lubi laas ka a lu maa a pa baŋ bo kpɛma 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 ee ayi yo zaŋ n bahi maa a di yɛn baŋ maa ee bo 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 ayi zaŋ chaŋ biɛɣuni nyini n ku barili la kpɛma zaŋ a gbaya zali tiŋa to tɔna sheemi ka sheema a ma kana ti puhibu. A ŋɔ wula ka a niŋ shɛm? Wula shɛm? A yɛn kana ti deei bia ŋɔ maa, a lahi mali ma shaawara. Wula shaawara yaa? Shaawara bi piipiya. Ah, naan zuɣu a bi mali. Man yɛlimi yaa ku zaŋ suɣuro ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. A bia ku nyɛla a bia. Eh, ma, ma, ma. Saɣisi dɔni yi ti paai dikpuni kpunkpaŋ guhi n-tɔri taba. Suɣuro maa n niŋli yuui. Ma nyɛ maŋmaŋ mi ka n niŋ suɣuro maa yuui. Ka nini tooi ku niŋ suɣuro ka bi nyari di ni neesim ka yɛn niŋ o. To di saha bɔri ni a pa yihi ma ŋɔ bee? Maa n yihi ma maa. Bia deebu ku tooi yihi a. M bia m-bala. Yi yi deeg o a ni dɔɣila doo maa gba bia ti o. N deegi m bia ku tooi yihi a doo yili. Naɣiri pun bɔrila Di yihi. saha bɔri ni a viigi n gbuni bee? Wula gbuni viigi? M ma yɛli, m ma yɛlila n bia ka o shiri ni o bia m-bala ka o niriba zaa saɣi ni o bia n-shiri bala. Yɛltɔɣa maa yaa n kpahimmi ka di ŋmanila a bi bɔri di ni neesim. A mi bia maa ni nyɛ so bee ka laa? Ka so ŋun a ni bi yɛri di yɛlimaŋli maa a puhi kpi. Bia maa ŋun ba yɛltɔɣa m-bala. Ka lala mi ka a di yɛn niŋ. To a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, na n gbuni ka a paya bia maa dama m be a goshi niriba zaa ka m ba fa ni Naawuni be suŋ ŋɔ bi seei n-ʒili ti ma. Ka ka wum n naŋgbani ni yɛltɔɣa, mani wula ka n seei ʒili? Alhamdulillah, alhamdulillah. Di saha yaa ka n sa dii deegi m bia. Ihi, man ni bɔri ni a niŋ shɛm yaa, man sa bɔrimi, ai Naawuni be suŋ maa sa zaŋ m bia ŋɔ na n-sɔŋ Naawuni, a yi sa kana, di sa kuli mali m ba yaa m ma yaa nti bɔhi ka a yɛli ni yɛlimaŋli ni ʒiri ka a yi ŋmari ma ka a bia nyɛ m bia. Ka di ti di n-gbe ya. Ai, ma a wum ni yɛn yɛla shɛm, ku zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka wum ni di saha a yɛlila a yaa ka ti ka zaŋ bia ŋɔ ti ti ka ti kuli beni beni ka m baŋ ni ti yɛn niŋ shɛm bee a bi baŋ laa ka ti a baŋa ka lahi kana ti chaŋ bee ka n zaŋ o kulisi na. O nyin lee kana ni a ti buɣisi ma ni. Ihi gba ka buɣisibu n-nyɛ li. Ah, n ŋɔ yaa man di bɛnda ka buɣisibu mi n-nyɛ li. A mi o ni daa di n laɣ shee niŋ o suuna ni. M bi doli o ni o mali laasabu ka m bo o bini ti o ka o zaɣisi. Ah, ka n ŋɔ yaa a Naawuni zuɣu a ni daa ku yɛn niŋ yihim pula ka n yi di daa shiri yihi. Naawuni daa yɛli ni o chaŋ ti beni. dihi ma hali ka n ti dɔɣi bia ŋɔ maa. Naawuni daa yɛli ni o beni. Di paya n-gba daa dii bɔrila di yihibu hali. Nyimmaŋmaŋ daa mi din mali ma. Ɛɛ, wato a bɔrimi ni a yɛn niŋ yi sa kana. Man yɛlimi ni bia maa m bi mi o yoo. N ni ʒiri ka a yi ŋmari ma. Di saha ka bɛ niŋ wula zaŋ m bia ti ma? A bi zaŋ o ti a ku yɛlila a ŋun ka di kpalinla m mini ba sani ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ɛɛ, di pa taali. Yi sa kana n sani baŋ ya. N wum ti a ni yɛli shɛli maa. Di lahi pahi maa, n di bɔri ni n ʒi. Wai Naawuni di dahim ti lala. Lala dahima ŋɔ Naawuni di dahim ti. A bi ti ni ʒiya wuhiri ni wuhiri o cheche maa. A mi ni da cheche ŋɔ saha shɛli nyin ku kuli maa kani na ŋɔ n sa kana mi o sani kana hee ti sa naagi ka ti lan kuna bee so nyin ku chama ti di nyɛ shɛli kam n wum taŋ yɛ shɛm sani kana a bi o eh kulima ka a so doya ʒima mi yɛsi ka ti ʒima daba shɛm o pun yɛn baŋla cheche ŋɔ ba o lahi chaŋ shikuru ka o ba n chaŋ Mbo mbo a ku daag o bee a ka zaŋ o bɛ o nɔri tuura a ni ku tooi zani zuɣu gba a naan nyɛ o babu bia ŋun baŋsim yaɣaya a bia ŋun baŋsim yaɣaya mira nyama zamba ka a mali niŋ maa chaŋ o a di wum ti bee ya ka ti kpɛ ti di bindirigu na ka ti labi yina boo ka ti lahi ba bee ya gari ka ti kpɛ. Jɛri. Goba goba. Naanzu ti lu sum ho. Oi! Nimmoo ka n yɛra maa ti lu sum ho. Lose hope. Ti bɛɛ ti n-saɣim. Ti bɛɛ ti n-saɣim. Bee n yɛltɔɣa yɛli ka a je je. I bi yɛli ni eh, Naawuni be sɔŋ m ba afa so yɛn kamina yili ŋɔ ka bɛ ti ʒili ti. N ku dol o ka o ku chana nyamnyam ka n dol o n ku dol o n dol o hali ka di ti nyɛ barimaŋ la yiŋ ka o kpɛra. Nimmoo ka n yɛra maa. Ku dolo ka o ku chana nyam nyam ka dolo ku dolo hali ka di ti nyɛ barimaŋgi maa yɛn ku kpɛri ma ka n baɣaya ti wum o ni yɛra ni o so ku kana laɣingu maa ni n yɛra n ba fansi ni ŋun yɛlimi ni bia maa ka o bia m-bala. Lala yɛtɔɣa maa ni ku chɛ n-gindi maa, lala ka di bee laa gba lan siɣi be di puuni n-lan gabiri li pahira. Nimmoo ka n yɛra maa. Domi biɛɣuni ŋɔ maa ka ti ni sa yɛn baŋ di ni neesim, ka o ni lan chaŋ ti o ti lan gabili pahi o maa, di saha wula ba? Yaa tɔɣa yɛtɔɣa maa n-sirisili. N doli Naawuni zuɣu nimmoo ka yɛra, Nyama, o ku chanimi ka n dol o ka o nɔra, ka n dol o nyamnyam hal ni nimaani, ka so n-nya ka yɛli ma ni. Ɛɛ, din chɛ ka yɛn zirisili maa, di pala yin gba di yi zirisili nti naai a gba bo. Di kɔhi maa saha ŋɔ n-gba imaani pa naami. Yɛtɔɣa maa ni pa vi ni ti gindi shɛm maa, n-gba imaani pa naaya. M ba Afa ni zaŋ o nuu kpɛhi yɛtɔɣa maa zuɣu, n di yɛn niŋla binshɛɣu shɛli, n di yɛn duurila something, amaa ma biɛɣuni ti sa n-ʒini. A ni ku chaŋ ti nya yɛtɔɣa shɛli maa, biɛɣuni ka n sa yɛn chɛ ka a baŋ yaa ni a biɛli zaɣ nɛŋ bi o zaɣ kpiŋ bi shihira, bali o zaɣ nɛŋ. Ti ʒii ŋɔ maa. Ni yɛlimaŋli din ni to, bɛ laɣim daa na bi kuui doo mini o daa bia ka o ti kpuɣim puli. N waya, n ni ku yɛra ka a mali ma niŋdi a saha maa, puu ka n shiri mali maa. Puu puu kaman wula puu. Ya puu ka n mali. Bia puli bee? Bia puli. Kaman wula ka a niŋ ti niŋ a yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa naanzuhi ninmɔhi m-pa bala a ni daa ye maa n daa mi la diɛma m-bala ka ni ti ku yɛri li labiri yɛri li ŋɔ maa ninmɔhi n-shiri bala Ka pa ni kpe ŋɔ maa zuɣu ka n daa yaari niŋ ka a zaɣisi maa. Ai di yɛrila di daa lan nɛma la nɛmi. To di bi lan din daa bi lan nɛ a ni maa yaa ka m mali maa baŋ ŋɔ ti ni yɛn niŋ shɛm ka a kana yaa nti dee a zaŋ a maŋ na ka niriba che ka n kuna n yi ti dɔɣi ka a bɔhim. Di yɛrili man ni man tɛha puuni yaa man tɛha puuni di yihimi ti yihili din so biɛhagu maa bi viɛla biɛhagu maa mini bi viɛli maa ti yɛn chɛli nyɛ maŋmaŋ mii ka n duu ŋɔ ni di mini paai bakɔi muni ka di ku nyɛ gaari gaari ka n ku ŋubi bakɔi muni maa ka zom ti Duuma Naawuni zuɣu a shiri yɛn zaŋ puli na ni a ti biɛni ma di kahili ka a ti yɛn dɔɣi maa di zuɣu ti yi yihili di so Di ku lahi yɛli ni ka ti yihili a ni kuli ni baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka n kuna yaa a ni baŋ la a ni yɛn niŋ shɛm ka yihi ŋɔ ŋuna n yihili ka di wuhi wula n ku yihi puli ŋɔ ka di wuhi wula ka n yi ku yihili ka bi lahi dɔɣi Kundi maa na ŋɔ di yaarili ku chaɣ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka di kundi maa na bi kuna a yi kuna problem bala Naazu a yɛltɔɣa maa n ni ku lihirili n bi nyari ni neesim di pumpɔŋɔ yaa ti yi ni kpahim maa a tɛha puuni wula ka ti ku niŋ ka kundi maa na bi kuna ka puli maa mi yi ka puli maa yi ka puli ŋɔ yi ka n bi kuna bee wula ka wula ka a bɔri ka bɔhi laa ka n bɔri ka bɔhi ŋɔ ka n yɛ man bɔrimi ni n kuna puli ŋɔ ŋuna man ku yihili To n ŋɔ yaa zom ti Duuma la Naawuni di chaɣ 99 ideas maa ka di bahi yoli idea shɛli ni paya n-taai ŋɔ ŋuna zom Naawuni ka deei li n ŋɔ yaa pumpɔŋɔ m bɔrimi ni a kpaŋ a maŋa dabisi ŋɔ sunsuuni ma puli maa na bi yi polo nyam do so ka o laɣa do so ŋun dee ku laɣa ma paɣa ku tooi yina ka doo bi laɣa o Naawuni zuɣu hali di ʒiya ni n kuri di shito ti ku nyɛ so ka o kuri di shito ka a ku ʒili yina ka dabba paai ka o laɣa dahin yini ti mali afa so ti ni tooi niŋli di pahari ma biɛrim. N ku tima biɛrim ŋɔ ka n kana ka a kana yɛn yɛli ma yɛltɔɣa shee ka n suhu maa a lan pahiri ma n biɛrim. Dee ni bɔri shɛm yaa. Wula? Ku nyam do so ka o laɣa. Doo maa ŋun dee ku laɣa. Dina saɣigu ku zaya ni o yi bɔri ni a saɣi dabisa ŋɔ maa sunsuuni ka o yina ti bɔha. To di saha o yi bɔri ni a saɣi o yɛn saɣimi ti a ni bɔri shɛli maa. Di saha a saɣi naagi ka a shiri ku zo ni o yimina dabisi ŋɔ maa sunsuuni ti bɔha. O yi yina ti bɔha ka a kuli daba ayi a yɛn ni a malila pua. Bɛ ni tooi ni ka bɛ puli ka a dɔɣi a dɔɣi bia maa ti o domi na ku tooi lihi bia. Nyin maŋmaŋ mili kamani tu ni yɛli na ku tooi lihi bia ka a dɔɣi bia maa ti o o zaŋ bia maa a gba yaa o yi zaŋ bia maa Naawuni ti chɛ ka n dee n gbaai daliri di ʒiya ni a yina ka n bɔha ka a yina ka n bɔha ka chɛ bia maa ti o amaa ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna ti yi diɛmdi li ya ŋɔ nim ni yɛriti. Wato n zaŋ puli ŋɔ yi ka doo nyɛma laɣi ka n chɛ ka o boma ka n zaŋ ŋun na mini a mali pua n ti dɔɣi ti doo ya ŋun na mini a mali pua so na bi mi ya ka n ku dɔɣi puli maa na n ti doo maa ka di ku wuhi ni o bia lala niri maa o bia n ku bala laa ka n bɔri dahin shee n kan ka a teegi o yɛla a gba mali bɔhisi pam nyin dee na saɣi tili ka niŋli amaa n bɔhiri shɛŋa ŋɔ n na saɣi tili ka niŋli amaa ka ti nyɛri chani ni ka Naawuni so ti nambɔɣu nyama nyam ni bahi yoli cheche maa n ʒiya maa din ka yɛn mali gindi gba niŋ ni a laala tooni maa gbali maa tahimi nyaangi maa pun chɛ ka di gba niŋ ʒiya maa di bɔrila dee sipiindili ka ʒiya maa buɣa n yɛn zaŋ mali wum ti ni yɛ shɛm a wum a wum ni yɛ shɛm wum ti pumpɔŋɔ n suhurimi a wum n suhurimi saɣa ti chaɣa ti niŋla ka a nyɛ biɛhagu maa ni yɛn taɣi taai shɛm lihim di ninni Wa din tooi niŋ yɛlimaŋli to domi ni daa nyɛ bia ŋɔ dahin shɛli ni n lɔɣo ka o zali ma zali shɛli. Ni bola maa alaafee a bi nyaŋ ku chani ka niŋ nimmohi zo n-dola ka yɛltɔɣa waɣila n-nyɛ li. Ni nya a maa yɛlimaŋli ŋuna yi bɛ zo a suhu ka kuli yɛla Naawuni zuɣu yɛlimaŋli n suhu gbaaga n mi suhu ni gbaaga ŋɔ maa n yi bi taɣi a zali yɛla li ka ku shina ka a gari man ka di yɛn niŋ bee a bi nyɛla yɛlimaŋli ŋuna dee n na ka paɣa ka gba di mii ni niŋ ka n na ka paɣa ŋɔ maa ka n ku niŋ nimmohi saha ŋɔ nimmohi zaa pa ʒila paɣa zuɣu ka ku bɔri ni yɛn niŋ shɛm n nyɛ paɣa zaŋ o kpɛhi na dundɔŋ ni ka ti gba ti bɛni dee n zabiri ka tɔhira ka gba domichi dee doo yi mali ti paai paari shɛli ni paai ŋɔ ka ka paɣa a zɔnim turimi a daŋ turimi to a yi lahi ʒi paɣalaannim ni gba nyini ka bɛ yɛn zaŋ lɛbi tumo tim na turi ku lahi luna To paɣalaannim ban pa tɛhi bi dachihi n-nyɛ dakoya gba. So ku mali paɣa ka dakoli garita ka o turi zaa pa ʒili o zuɣu. To ka takahi ŋɔ maa ka n yɛn diri li ka bi maagi a maŋa n-gba lihi nya ka yɛn chaɣi bi tura lala turi maa ti dee a ti paai Naawuni yili ti bi nya a ni tɔha shɛm. Dee to di zuɣu di tu ni a zaŋ a hankali laɣim na yɛltɔɣa ŋɔ maa ni. Ka a nya ti yɛn gbaali shɛli ka saɣi tiŋa di bi tooi bɔhi a yuli gba nimmohi maa bi yaɣi ka a yuli maa dee awaawu bee samata fɔŋ ŋɔ ni bee yaɣali n pili Kpalisi loori guura kpɛna kara waɣali n nyɛ dini hali yi di yɛn dina gba ninsal suhuyubu bɛ di koliba ni ku muɣi pa noori bee ka la. Yɛlimaŋli a yɛltɔɣa maa ŋun viɛli pam. Ku yɛli ni di viɛla. Ee maa ya di viɛli pam. Bambo na. Yɛlimaŋli n bi zaɣisiri a yɛltɔɣa maa. Wa. Amaa m malila m mara shee ka yɛn zaŋ ti a saɣi ti li. Mara? Ka mara mi ka a mi ni n yuli mara mara balibu kam ka a zali ma ka n zaŋ n yɛli ya n ku niŋ li to di ŋuna dee man naɣ jaam maa. Ka chɛ yɛlimaŋli n gba ni mali ti paai shɛm ŋɔ maa m bi lahi fiili ni ʒini ba yaha. Naawuni Wayo, wayo. N gba tabi zaa bela dabba yaha. Wayo, ŋɔ bi ku turi ma shɛm ŋɔ laa ka bi Laa ka turi a bi gba. turi ma. Baye, baye. Mara maa zaŋ sɔŋ na kaman gba a niŋ li ka ti chaŋ bo a bɔri walijira yɔ ka bo. Mara maa n-nyɛ a yi saɣi ni Naawuni be sɔŋ asibiti ŋɔ yi sa n-kpe m-bɔbi yɛltɔɣa ni di ŋuna n shiri ku saɣim ti a yɛlimaŋmaŋli saɣibu amaa a ni bi saɣi ti ŋuna ka che m bi lahi fiili n gba ni ku chani shɛm maa. Di zuŋɔ ti ni ku laɣi tab naa ŋɔ maa biɛɣu ni asibiri ka n sa kpe a bɔbi yɛltɔɣa ni. Allahu akbar. Di yili yinda yili o yɛn daliri din ŋmanila pɔhim. Ti bi mi din pii ni shɛli, ti mi bi mi din bahi ni shɛli. Ma din bɔŋɔ maa, ka bɔbu mi bɛ yɛn ni paɣa bɔri liɣiri bi laɣisiri maa, ma jɛra n-yɛri lala maa. Ehe, zuɣu dali ŋɔ maa zuɣu ka ti ni laɣisi ti paɣa bɔri liɣiri zali ŋɔ maa. A gba a be o, doo maa ni yɛli o maa ka di di kana, wula ka n di gbaari? To amaa man binshɛɣu kam naami. Hali ʒiya ni zuŋɔ gba, man ko n-kuli mi yina n-dola chaŋ ka ti ti piligi. A gba a be o, to biɛɣuni ŋɔ a yuŋ ŋɔ ti yɛn ti dee ni kana yiŋa dee maa ni kpalisi dee ni deegi a dee a namba a gba a be o yuŋ ŋɔ ti ni nya taba ka ti gbaai li biɛɣuni ka n sa ka dee ka n sa kuli laɣisi niriba maa ka bɛ kana ti kpe hali sa ʒimi ni bɛ bo ka bɛ lahi kuli hana biɛɣuni asibiri ŋɔ alihamdulillah. Ti yiŋnim bɔŋɔ maa bɛ yi ku kana zuŋɔ ti kuli ka yo a sarati dindali maa noo ka bɛ Ka bɛ lee kuli fɔna mari gbaai ma di gbaai ma yaa ti ni nya taba n yuli o n yuli m-booni Agbogbolooshi nyin ka bɛ booni la n na mi n wum li man nyɛ Agbogbolooshi maa ashee nyini n na a bi lihi ba viɛnyɛla n baŋ ma na toli ŋun yaa ku chama a gba a chaŋ ti nya taba ni kpɛna kpalisi yuŋ ŋɔ Kpɛɣu yi suhu doya kpalisi ni dam yuŋ ŋɔ a gba a be o chɛba n ba yi ʒɛna a yiŋa biɛri maa yaɣa paɣa yi shiri bɔra di ŋmanila diɛma n paɣaya yaa n paɣaya yaa ni kana kpalisi ni dam zuŋɔ N kpɛbu na yɛn ŋmanila Abibu raali. Di ku yɛn vuri kpɔɔ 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 pii kpɔɔ pii. A nyɛ bɛ ka n suhu yuɣili ni fɔn hankali zuɣu ka n gba shiri doli lala zaligu maa. To din di yɛn chɛ ka n dihi wundabili ŋɔ yɛtɔɣa maa zaa, n ku dihili tabili zaaha. O ni daa zali ma lala zaligu maa. Din daa yi biɛɣu asibiri maa, ka ti daa chaŋ ti bu o n-naari binshɛɣukam. Ka bɛ kuli hɔri asibiri maa dali. Asibiri dali maa ka bɛ kuli hɔna din dali. Di ti yɛn tuuri naba asibiri, ka o zaŋ ma ʒili yɛli ma ni o ni. A ku zaŋ kom maa na? To ka zaŋ tuo kom tima tuo kom tima ka ti bɔra ni di di saha. Ka ni taara zuɣu a ti hindi a ti hindi damla ma o ma ka yoma ŋɔ ka n yina maa ka wuntaŋ maa di yan bɛ shɛm maa na ka wula zuɣu ŋmɛ wuntaŋ maa miri ma na di ŋɔ yi bɛ shɛli maa ka o bɛ maa o. N daa bo Mm. N ni pun bɔrimi bee n di bɔrimi gba. Ka yi ku bɔri ma ba biɛɣu neera a yi ti paai ŋɔ ka a shiri ka n-ti yi nti wura bɔ yaani. Binshɛɣu bi niŋ alaafee. Suhupiɛlli lahabali ka m mali ni. To lahabali shɛŋa man ni ku bɔri ba ŋɔ suhupiɛlli lahabali ŋuna man bi diɛmdi li din ŋmani ti wumli wa di ku niŋdi ma mi ŋɔɔ. Oi, di pa ni lɔri goli maa bi goli lihiri goli zuɣu la goli sazana la. Ŋun kpi ŋɔ maa, ŋun ku kpi ka so zaŋ maa, m bi nya paɣa. Karala. Amaa a bɔri ni a ni puu ka a yɛlima ni puu ka a mali ŋɔ yo. Ŋɔ puu yɛn bala yo. Puu yɛn bala. Allahu akbar. Sole. Koi. Kai. Ku kpuɣi paɣa asibiri. Di ti yɛn kpa di daa asibiri ka o mali pua. A bɔɣibɔɣɔ, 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 bɔɣibɔɣɔ ti puhiriya. Kai! To ŋɔ ka bɛ mi doo. To doo ŋɔ ka a yɛn baŋ doo shee chɛ ti ni mo n-nyɛ dabba. Ka a ku kpuɣi paɣa asibiri ti yɛn kpa asibiri ka paɣa maa mali pua ka di li waa dimba. Bee wula? Ka daa di puu shiri bala bee? Asibiri zaŋna zuŋɔ asibiri ka a mali pua. Koi. Koi. Oho. M bi tɛhi. M bi tɛhi. Wula ka a bi tɛhi? M bi tɛhi mi. Ka ʒiri ka ŋma maa o, nimmoo ka n yɛli maa. Puu bala. Ka din dali di ŋmɛ di miri na yaɣi. Di mirimi na yaɣi. Asibiri ti kpa asibiri. To maa nyɛ maa kpɛri n tooi ku niŋ gba zuŋɔ gba n yi biɛɣu ka m mali pua ni tooi ku n paɣa zuŋɔ n paɣa maa ni tooi ku n kana ka m mina laɣim maa ka di bi lahi kana ka n dii zaŋ niŋ pua laa m bala. Ka daa laa bala. N zɛ yɛla ni laa ka ŋun kpuɣiri o. Din ŋuna shirila laa bala. Koi koi. Laa m bala. To nyɛ maa Naawuni zuɣu paɣa n nya. Paɣa maŋa maa paɣa maŋli bi yaɣi a zuɣu. Paɣaba ayi ŋɔ zaa ha ni kpuɣi o na. N ma ni daa kpuɣi o daa mali ti paari yuma awoi. O daa na ʒin niŋ kamani ti ku niŋ gba. Ŋun daa na ʒin yɛli ma gba ni o paɣaba ŋmaaya yim gba ka di nyɛ doro gba. Ŋun pahiri ayi maa to ŋun ŋuna amii foundation kuɣusi ŋɔ puli ni o gbila the manhole ka n toori niŋdi ka di zaɣa pali o mini Naawuni. Ŋun daa na ʒin kuli yɛn ti yɛli ma puli yɛltɔɣa ka nyin ti kuna di bakɔi ka puli niŋ ka yi bi paɣi Naawuni ma ni paɣi yoli. God, God bless you. May Allah bless you. Allah bless you up. A bi niŋ ami? Ami. Tombo. Ka bɔ n-dee ka ti n-chaŋ ashibiti? Toba, n chaŋ ashibiti ti niŋ bɔ? N-ti deei gbaŋ palli. A bi n-chaŋ ashibiti nti zahinda. A ku yɛn bela yiŋ ŋɔ ka n niŋdi Dagban doo n-nyɛ ma ka n niŋdi Dagban tima tira ka a nyura a ti yɛn nya a dɔɣi a dɔɣi duumbiligu. Chaŋ. A ku chɛ Dagban maa labi ka yi gɔri chani ka bɛ karigira yi puya maa application nim. N su. Niri yi ka paɣa ti yɛn tib a mi ka niŋ li. Amaa Naawuni gaafara o tibbu maa ni di yɛlli kam din yɛn di ariziki shɛm. N ku kuma bia ŋɔ ka yɛn chɛ li, n chɛ li bɔ zuɣu? Naawuni zuɣu n zuŋɔ ka pa ka bɛ niŋ o la dee laafin firiji ka n nimbihi ayi ŋɔ nyam be n kuli yiŋa ni wula? Oi! Naawuni zuɣu ti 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 daa ku tumdila putuma yiŋa, ka n zaŋ n zaŋ ti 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 yɛl o ni o chɛli li ka kana. Ku kana ka a ti gbaag o ku, ka yɛn chɛli bɔzuɣu ka yɛn chɛli? Ka n zaŋ ma piriŋgi maa ka pili Naawuni zuɣu n zaŋ o ka pa mini ŋɔ la laafin firiji, ka n ni bihi ayi ŋɔ nyambu kuna. Ni wula? Yawa wula tahigu yɛtɔɣa m-bala. Kpɛm ŋɔ bɛ bi yɔri vuri kpɛm ŋɔ. Tuma be o la. Ti a ti shili kpɛm maa ti prepare you for court yɛtɔɣa. So pumpɔŋ na ti malila shili ni ti zaŋ o chaŋ prisons. Dansarika tuma maa puuni ka ti yɛn zaŋ o zaŋ chaŋ maa. Officer! Sir! Zaŋ o yina ya. Mr. Wa ku yɛli shɛli. Mr. Shah, yɛltɔɣa maa ni kana shɛm maa, so Mr. Shah, Naawuni zuɣu n lan ka ni yɛn niŋ shɛm. So n chɛ ka bɛ zaŋ a chaŋ. All right, let's move, let's move, let's move. Officer, don't move. Hello? Yeah, Ishmael. Dimsuɣili ya polo ka a be? To m-bo, eh, dimsuɣili kamina yɛn pumpɔŋ pumpɔŋ. Eh, dimsuɣili di di saha ku doli doligu maa. To, n di ŋɔ n gula. Wula ka a ti yuuna? A saba ŋɔ ka ma ti tin chaŋ maa ni zuɣusaa bi viɛla. Di zuɣu ka bɛ yɛn plane maa bi chaŋ. Kaman asiba ŋɔ maa m-paabila na ko bala. Ishmael, naanzu akida ti ma vi. Akida zaŋla dabɔri na ka bɛ ti dola m bedroom zuɣu. Naawuni zuɣu bɛ do duu maa ni o mini dagɔrili. Ni wula? Ma ni sa ku chɛbu so yɛn chani Ankara maa ka so din yooi ti akida ka o zaŋla dagɔri na ka bɛ ti do m bedroom. Dagɔrili maa bɛ duu maa ni. O mi o ni do duu maa ni. Binyɛra bi chani la. No, di yɛri ku, di yɛri ku yɛltɔɣa, a bahi suɣilo. N ŋɔ yaa, a bahi yaa paɣa mini dagɔrili. N ŋɔ, Naawuni gba bɛ n bɔha. Kamani n bɔra. To, Ne bɔri shɛm yaa, bahi suɣilo, ne bɔri shɛm. Yɛli maa bɔri. Ne bɔri shɛm. N bɔri mi yaa, ma a phone biɛni bee? N bɔri ni zaŋ a kpe duu maa ni, m mi yɛn chɛ ka bɛ baŋ ni a beni. Eh? Ka a ti sɔɣi binshɛɣu kam zaa din yɛn niŋ duu ŋɔ ni, ka a ŋmaai li zaŋ ti ma. Dim suɣilo, ni ku bɔri ni a niŋ shɛm zaa m-bala. Di chɛ ka bɛ nya a. Ti di ku o, ti di niŋ dagɔri ŋɔ binshɛɣu ka n suɣilo. M bɔrimi ni ti kpe duu maa ni. Nyin sɔɣima binshɛɣu kam zaa din yɛn kɔɣi ka be duu maa ni ka a ŋmaai li. Dim suɣilo ti be puuni. Who are you, Ishmael? Mr. Ishmael. Mr. Ishmael. Officer. Yeah. Ti a mali a yɛltɔɣa ŋɔ maa di shɛhira. N chɛ ka n kana. Yɛltɔɣa din shɛhira. Tiha. Mr. Shɛhira yɛltɔɣa ŋɔ maa. Tiha. Tiha. A yɛli shɛhira. Joe gba yi ti boli na. O lan nyɛla visa titali zaŋ ti ma. Di shɛhira maa. Lala tuma ka a paɣa maa daa tum a maa, ka tom zaŋ a na ti niŋ wahalanima. Amiliya paɣa ka a zaŋ a maŋ ti dagɔrili ka tom poison dagɔrili maa ka yi naai Officer, can I handcuff? Can I handcuff her? What? Mr. Shahab, Apamara. Officer, Yes. What I need you guys to do, officers, zaŋ yo labisi ka di bo n-gbaagi o paɣa maa na pɔi ka di baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka leei sunsuuni. Thank you as well. Bye. Thank you. Bye, officer. All right. Bye. What are you talking about? Shɛshɛri chɛli tali pam. M bi baŋ ni ŋɔ shee jɛn taka ka tɔɣili ku daa tum ka ti tu tu shɛli n-tum o maa. Zom Naawuni a ni shiri ku ti taɣi kun shɛli ŋɔ maa di viɛla. Doo a ni ti tu shɛli ŋɔ maa a bi su jɛnda ba lala ka a zaŋ tum o maa. A ni shiri ku zaŋ so daamiliya paɣa n-tum tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa. Di zuɣu chɛli n-taali pam. Din nyɛ shɛm yaa, n ni labi yiŋa nti yɛli kpamba maa ka di bo simsibu zaŋ ti o. Tɔ amaa man ku be sɔɣibu maa shee, domi shee ka kulim ŋɔ maa man bi chani li. Di mi wo ku nyɛ m bia maa ka m bɛ chaŋ dini. Tɔ di zuɣu man ni labi yiŋa. Pɔi! Tɔriku! Pɔi! Ka mani paŋ maa Naawuni n-vi gbuni maa ti tuma amaa buɣim maa Mr. Manan. Buɣim ŋɔ pam. Mr. Manan, wula ka di kana? Naawuni zuɣu, n tɛha ni daa kuli kana ka a zaŋ information maa ti ka n daa kpuɣi napɔŋ n-chaŋ Accra. Mr. Manan, ai, ka di bɛ wula? Alaafee. Ai, ka yiŋ maa zaa. Ah, wula maa alaafee. Naawuni zuɣu alaafee. Ai, ai, ka ku pirin la ai, ai, yɛtɔɣa bɔ yi di nyɛ? A ba maa naan tooi guli maybe ni ti kuna yiŋa. Oi. Maybe ka tooi to. Yɛla m-paati. Na wula yɛla? Ti a yɛla maa mini paati a di ʒɛm dii pa nyɛ ti bi mi ti yɛn gbaai yɛla maa shɛm. Ah, ni wula ni mɔhi n-dii nyɛli. Oi. Naawuni ni sɔŋ ti zaa. Zaa ku yɛlimi ka ti nya because m bi baŋ. Ah, ni wula? O gba zaa nyama n yuya ni ku kɔli road bi chana. Kam ah, n mi o mi ni yɛn bɔhi so. O yɛtɔɣa maa ya a yɛn maa mi sometimes ti mini ti ku beni ti na jɔhi taba n na bi kɔli taba n ti beni ti kɔli. Ah, ni wula? N gbaagi o. Ni wula? Wɔni ka bi Yɛtɔɣa maa nyɛla dundɔŋ ni yɛtɔɣa. Dama ni yɛli maa o mini o daamiliya paɣa maa yɛtɔɣa n-nyɛ li. O daa gbahila o mini dagɔrili. O, a di ka yɛtɔɣ shɛli ni mi o, domin o paɣa maa shee maŋli m-bala, pa ti daa gbaai o mini dagɔrili duu maa ni. Hal man daa zaŋmi ya ti kum o. To m bi baŋ wada dini bee ka dina m-bi dina, amaa paɣa maa shee m-bala o. Ka ŋun gbaag o ka di ti zaya ni bɛ kpɛhim o sɛl. Bɛ kpɛhim o sɛl, ka di kpalim ʒe gba dii pala ti ni ʒi saha shɛli. Nyini paɣa ni bi zɔri vi shɛm. Naawuni zuɣu jail n-chani din kuli kpalim. Wula jail? What? Hal di ʒim ni ata. Mr. Smith, puya ka paɣi. Mr. Manan, Naawuni deei suhu, Naawuni deei suhu. Di pa taali. Ai, a yi na. Naawuni gafara. Yɛltɔɣa maa ni Shɛm. Paɣa maa ti ni baŋ ti yɛn niŋ Di shɛm. pa taali. Naawuni deei suhu. Naawuni deei suhu. Naawuni chɛ ti Naawuni. Ustaz. Ka ka tiɛna ka ti nyɛ ti kum maa ka kana a bi yɛ shɛli ka ka kuna. Kpɛm duu maa ni. An kpɛ maa bɔ ka a nya an kpɛ maa bɔ ka a nya Saha ti kpɛ maa n nyɛla wahu ni ka a vulo dini n gbaai ma dabiɛm. To daliri shɛli din chɛ ka n kpe ka yina kuni m-bala. M bɔrimi ni n chɛ ka yi baŋ yi bi pala yi shɛb bɛn yi piritila yi nyini n-zaŋ wahu maa ka a vuli o maŋa, ka nyini zaŋ o yi kpe gballi puuni ŋuna, ka man lahi yɛn yɛla, nyin maŋmaŋa hal so yi bi yɛla, a ni baŋ din yɛn pa maa. Kpam ku bo naba la. Bɛla na paai yi mabia maa. Ya bela na ba gballi ni ni garila la. To amaa ni ti bɔri ni yi baŋ shɛm ni kana kpe wula ka yi niŋ? Yi yɛlimam ni a mili ya paɣa ka o zaŋ goli a taara hali ka a zali maa ti kana nimaani shee bee ka lala n-nyɛ li? To ni bɔri ni yi baŋ shɛm ba to o yi paai gballi ni din niŋ ŋɔ maa ka so yɛn ti yɛl o. Di zuɣu afanima, hei! Yi bi chɛ zina! Biɛɣuni kiyaama, buɣim ŋuna so sa bɛn piili ka tin ya, yi ni za ko n-koli vaai buɣim maa ŋun zaa chɛ. Di zuɣu ni mali lahabali shɛli tiri ya m-bala. Salamu alaikum. هدوا جدار العز والناس تبني صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناوي يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا.